A'hneiv zorqv yie taux cien hnamv nyei dauh dauh mienh muoz yiem naaiv lungh ndiev gorngv mbuo Iu-Mienh nyei waac. Maaih deix mbuo mv maaih haih gorngv Iu-Mienh waac, mv baac mbuo haih muangx Iu-Mienh waac wuov deix yietc zungv, meih mbuo caux jienv yie ih ndorm maaih kuv ziangh hoc daaih yiem ih hnoi. Laengz zingh maaih mienh muoz mv hiuv duqv ninh mbuo naaic oix hiuv fai weic ninh mbuo naaic weic oix doix-dengc fai hnangv haaix nor yie mv hiuv. Mv baac yie haiz maaih mienh muoz doic naaic cuotv yiem Facebook fai yiem TikTok wuov, gorngv taux zoux fin-saeng nyei jauv oc. Ninh mbuo gorngv, naaiv dauh mienh muoz ninh naaic gorngv se zoux fin-saeng maaih deix hnamv daaih meih mbuo mienh muoz doic buatc nyei. Zoux fin-saeng se kungx hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu ganh nduqc dauh hnangv zoux fin-saeng duqv benx fin-saeng oc. Liuz naaiv joux waac mbuo maaih camv mienh muoz doic fai camv fingx mienh nyei maaih an gitv waac se benx da'yietv gorn mbuo fiev Ging-Sou fai caux wuov ninh mbuo gorngv Hipv^lu waac fai oc, Yiutai Mienh nyei waac naaic. Yie mv hiuv deix nyei nzaangc fai deix nyei waac naaic yie mv hiuv. Liuz mv hiuv duqv ninh mbuo porv mengh ninh mbuo gorngv dauh ndau wuov gorngv taux fin-saeng nyei jauv naaiv se maaih haaix nyungc wuov eix leiz. Liuz aeqv, yie zorqv Janx-Zei nyei waac caux mbuo Mienh nyei waac daaih gorngv taux se yie mv ziux naaiv mienh Janx-Zei nyei waac, mv baac yie ziux Mienh nyei waac hnangv. Liuz gorngv taux mbuo maaih mienh wuov zoux fin-saeng ih zanc yiem naaiv jiu-baang maaih buo nyungc oc. Yie hiuv nor maaih buo nyungc. Buo nyungc nor maaih fin-saeng gorngv joux waac oc. Fin-saeng joux waac se Janx nyei waac ninh mbuo maaih pai mengh nyei. Liuz yiem jiu-baang naaic ninh mv zeiz zoux fin-saeng. Ninh mbuo mv zeiz zoux fin-saeng, kungx zoux fin-saeng ganh hnangv. Zoux fin-saeng naaic dauh naaic benx hnangv gorngv mbuo Mienh nyei waac naaic, fin-saeng joux waac naaic, dauh naaic Janx nyei waac naaic ninh mbuo heuc thầy fai thầy giảng luận fai thầy giảng đạo fai hnangv nor oc, fai thầy truyền đạo fai naaic deix naaic ninh mbuo benx horpc benx faix nyei hnangv, aiv nyei hnangv. Mbuo Mienh nor, mbuo mv maaih waac oc, mbuo mv maaih waac nor mbuo kungx gorngv fin-saeng fai zoux wuov domh fin-saeng fai hnangv nor hnangv oc. Mv baac Janx nyei naaic ninh mbuo dongh wuov zoux goux yiem jiu-baang naaic deix naaic mbuo gorngv ninh mbuo yiem hlaang jiex wuov kang maah. Yiem hlaang jiex wuov kang naaic ninh mbuo mv zeiz heuc fin-saeng oc. Ninh mbuo mv zeiz heuc thầy fai thầy truyền đạo fai thầy giảng đạo fai deix, fai thầy giảng luận fai naaic deix mv zeiz oc. Ninh mbuo mv zeiz gorngv hnangv naaic. Liuz hnangv naaic mbuo caux jienv yie daux gaux tov Tin-Hungh nyei Singx Lingh dorh yie ih hnoi. Yie mv haih gorngv camv lorqc, yie haiz mienh muoz doic ninh mbuo zoux domh fin-saeng fai ninh mbuo njaaux Ging-Sou fai ninh mbuo zoux wuov goux jiu-baang mienh naaic deix naaic ninh mbuo mv dau mbuo nyei waac lorqc. Yie hiuv duqv gorngv ninh mbuo naaic naaic ninh mbuo buatc mbuo maaih deix naaic ninh mbuo hnamv daaih nor, mv maaih deix la'nyauv nyei waac naaic mv zuqc ninh mbuo dau mbuo, mv zuqc ninh mbuo wuov dorh daaih njaaux mbuo fai porv mengh mbuo. Yiem jiu-baang nor ninh mbuo njaaux mbuo, ninh mbuo porv mengh mbuox mbuo nzengc mi'aqv oc. Liuz maaih mienh mv hiuv duqv gorngv mbuo guaix naaic fai mbuo oix naaic daaih gorngv haiz mbuo haiz fin-saeng joux waac naaiv haiz hlo haic, haiz jangx mbuo mv puix duqv zoux fai mv puix duqv hnangv haaix nor nor mbuo naaic fai yie mv hiuv oc. Mv baac nduov mbuo tov Tin-Hungh dorh yie ih hnoi gorngv haih gorngv duqv deix baav bun meih mbuo muangx gaax zeiz mv zeiz oc. Mv zeiz nor mbuo tov Tin-Hungh guangc zuiz yaac tov Tin-Hungh nduov tengx jiex, tov Singx Lingh dorh mbuo haih bieqc hnyouv oc. Mbuo lomh nzoih juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex, yie dor-ziec meih, yie se zuiz-mienh. Tov meih guangc nqoi yie baamh mienh nyei zuiz. Yie yaac mv maaih yietc dauh wuov maiv haih, maiv hiuv duqv Ziouv nyei waac, ndongc haaix hiuv duqv deix baav, mv baac yie oix dorh daaih caux jienv mienh muoz-doic lomh nzoih duqv hiuv, Ziouv aac. Mv baac yie ganh baamh mienh maiv zeiz yie nyei cong-mengh buonv-zeic yie ganh haih hiuv duqv, se meih nyei Singx Lingh oix zuqc zoux fin-saeng njaaux yie, dorh yie, tengx yie, yie ziouc da'haih gorngv mengh bun mienh muoz-doic. Ziouv aac, ih ndorm lengc jeiv nyei yiem naaiv, ih hnoi benx Ziouv nyei buoqc zaangc hnoi. Yie mbuo oix buangh oix nduov gapv jienv hnyouv buoqc zaangc meih Ziouv, gapv jienv hnyouv fu-sux ceng Ziouv. Ziouv aac, norm ziangh hoc lengc jeiv tov Ziouv Singx Lingh zoux gong yiem yie nyei hnyouv dorh yie yiem naaiv wuov caux jienv mienh muoz-doic yiem naaiv Facebook, yiem naaiv wuov YouTube, duqv juangc jienv yiem naaiv lungh ndiev bungx cuotv yiem naaiv lungh ndiev nyei fienx, duqv nduov wuov yiem naaiv muangx Ziouv nyei waac caux jienv lomh nzoih nduov wuov zorqv meih nyei waac daaih corngh, zorqv meih nyei waac daaih bun yungz yie mbuo nyei lingh wuonh, zorqv meih nyei waac dorh daaih tengx yie mbuo haih porv mengh yiem yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo haih bieqc hnyouv yaac bun yie mbuo mv zunc, bun yie mbuo maaih waac-naaic yiem yie mbuo nyei hnyouv. Ziouv Yesu, tov meih Singx Lingh dorh yie ih ndorm, mv gunv hnangv haaix nor gorngv yie baac, yie tov meih Singx Lingh njaaux yie, tov meih Singx Lingh dorh jienv yie, bun yie gorngv yaac haih gorngv duqv zuqc meih nyei waac, bun yie dorh nduov wuov mienh muoz-doic caux jienv yie haih duqv bieqc hnyouv meih nyei waac. Norm ziangh hoc maaih mienh muoz-doic naaic taux gorngv, yie mbuo yiem naaiv baamh gen se maaih haaix nyungc wuov meih nyei gong-mengh paaiv njiec zoux haaix nyungc gong, benx haaix nyungc gong, zoux meih bun nyei zingh nyeic, meih paaiv njiec nyei zingh nyeic, zoux fin-saeng fai njaaux leiz fai njaaux meih nyei waac, fai tengx meih douc waac, tengx meih nduov wuov zunh meih nyei zorng-zengx nyei mienh, hnangv haaix nor deix bun yie mbuo haih bieqc hnyouv oc. Tov meih Singx Lingh dorh yie norm ziangh hoc yaac tengx jienv mienh muoz-doic muangx nyei mienh, hoz nqaang haih muangx duqv bieqc hnyouv, muangx duqv hiuv Ziouv meih nyei waac daaih, bun ninh mbuo mv maaih waac-naaic yiem ninh mbuo nyei hnyouv. Ziouv Yesu, norm ziangh hoc tov fungx bun meih dorh yie oc. Naaiv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnangv naaiv mbuo caux jienv yie mangc naaiv douc Ging-Sou yiem Da'yietv Ko^lin^to fienx. Maaih mienh muoz-doic, yie sienx gorngv meih mbuo oix naaic gaax, wuov nyungc zoux fin-saeng nyei mienh naaic, nduov wuov zoux hlo haic oc, zoux hlo haic. Nor mbuo hitv dangh mbuo setv mueiz mbuo mingh mangc gaax zoux fin-saeng nyei mienh naaic, ninh mbuo benx haaix nyungc mienh oc. Ziouv Yesu gorngv ninh benx haaix nyungc mienh yiem wuov setv mueiz yie oix gorngv taux nyei, se yiem Ziouv Yesu gorngv oc, mv zeiz yiem haaix dauh gorngv oc. Ih zanc naaiv mbuo mangc nduov wuov Baulo gorngv oc, Baulo gorngv i kang, yie mv mingh lorz go camv nor, naaiv Ging-Sou maaih camv nyei, yiem Matv^taai Sou yaac maaih. Yesu gorngv taux fin-saeng joux waac naaiv, nduov wuov maaih, aengx maaih fiev Ging-Sou nyei mienh gorngv taux, kuv fienx sou nyei mienh gorngv taux fin-saeng nyei jauv naaiv, ndaauv nyei nor yie mv gorngv aqv oc. Yie ih hnoi se maaih mienh muoz-doic naaic taux gorngv zoux fin-saeng naaiv Ging-Sou maaih haaix norm dorngx gorngv taux njaaux taux mbuo gorngv taux zoux fin-saeng wuov norm gong nyei fai? Ninh mbuo mv buatc nor oc, ninh mbuo mv buatc maaih Ging-Sou gorngv taux njaaux taux zoux fin-saeng wuov joux waac nor. Naaiv zoux fin-saeng se mbuo gorngv mengh diqv dien zoux fin-saeng nyei jauv yiem naaiv Da'yietv Ko^lin^to da'nyeic zaang 28 yiemc. Mbuo daaih mangc jienv, yie ziux jienv naaiv oc, yie ziux jienv naaiv 28 yiemc nyei Ging-Sou naaiv se ninh nyei hoc-dauh ninh mbuo fiev daaih gorngv taux, maaih eix leiz taux gorngv nduov wuov Tin-Hungh fai Singx Lingh bun nyei zingh nyeic. Ninh gorngv yietc norm sin maaih ziex nyungc gapv jienv, ziex nyungc gapv jienv. Leiz gapv jienv ninh cingx daaih haih zoux duqv gong wuov nyungc wuov oc. Benx yietc norm jiu-baang fai yietc norm Ziouv Yesu nyei sin naaic se benx yietc norm jiu-baang. Ziex norm jiu-baang cuotv daaih liuz yaac gapv jienv benx yietc norm sin. Yietc norm jiu-baang maaih ziex dauh ziex laanh mienh gapv jienv ninh yaac benx yietc norm jiu-baang fai benx yietc norm Yesu nyei sin. Yietc norm jiu-baang maaih ziex nyungc mienh, ziex nzangc mienh fu-sux Tin-Hungh. Ninh gapv jienv ninh benx yietc norm jiu-baang nyei, haih liuc leiz duqv yietc norm jiu-baang nyei gong oc. Liuz mv daan kungx zoux fin-saeng wuov norm gong hnangv. Zoux fin-saeng naaic dauh naaic nzutc baav ninh kungx mangc jienv Tin-Hungh nyei doz zunh nor, ninh hoic ninh nyei gong horc heng nyei. Dongh wuov jiu-baang nyei borng-buoz wuov deix fai yiem wuov Ti^mo^tai Sou oc, wuov da'faam zaang wuov, Baulo duqv mbuox Ti^mo^tai gorngv yiem jiu-baang zoux jiu-baang nyei mienh gox fai, wuov borng-buoz nyei mienh fai naaic deix naaic maaih gong camv haic oc, yiem jiu-baang oix zuqc liuc leiz. Liuz hnangv naaic nor mbuo buatc taux yiem naaiv jiu-baang wuov maaih nyei gong-buonc. Mbuo mangc naaiv Ko^lin^to Sou naaiv ninh gorngv hnangv naaiv oc. Ninh gorngv taux 28 yiemc naaiv ninh gorngv Tin-Hungh orn mienh yiem jiu-baang zoux gong. Da'yietv zoux gong-zoh. Mbuo mangc taux zoux gong-zoh mv joux waac naaiv ih zanc mv maaih gong-zoh aqv oc. Mbuo buatc taux mv maaih gong-zoh mi'aqv. Gong-Zoh se maaih eix leiz taux ninh mbuo gorngv oix zuqc duqv caux Yesu lengc jeiv nyei ndau wuov zoux gong, buatc jienv Yesu, caux jienv Yesu zoux gong wuov norm ziangh hoc ninh mbuo cingx funx gong-zoh nor oc. Benx Ziouv Yesu nyei gong-zoh se hnangv mbuo gorngv nor, gong-mienh oc, Yesu ginv daaih nyei gong-mienh, ninh lengc jeiv ninh ganh ginv daaih nyei gong-mienh. Da'nyeic nor, yiem jiu-baang Baulo dongh norm ziangh hoc nor, ninh mbuo corc maaih zoux gong-zoh nyei oc. Ih zanc mbuo nor, gong-zoh naaiv joux waac maaih eix leiz taux paaiv mingh zoux gong fai liuc leiz gong nyei mienh oc, Yesu nyei gong nyei mienh. Da'nyeic nor, mbuo buatc taux Baulo gorngv, da'nyeic naaiv zoux douc waac mienh nor oc. Douc waac mienh se benx eix leiz mbuo hnangv ih zanc nor mbuo mv maaih aqv. Mbuo nyei wuov zanc mv maaih naaiv deix douc waac, mbuo douc fienx gan wuov điện thoại fai gan phone oc. Liuz mbuo douc waac nor, fih ndaangc nor mbuo maaih mingh dorh mienh, maaih dauh paaiv dauh mienh ninh douc waac beiv taux hungh jaa nyei gong yiem mv norm laangz zoux. Naaiv dauh oix zuqc dorh mingh gapv zunv yiem wuov, mingh lorz fienx, dorh fienx daaih. Mienh heuc gorngv, Ov, meih zoux douc waac, meih oix zuqc douc naaiv deix fienx douc waac dorh mingh bun dauh bun dauh oc. Mv baac Ging-Sou nyei douc waac naaiv ninh douc Tin-Hungh nyei waac oc, douc Tin-Hungh nyei waac nyei mienh. Tengx nduov wuov douc Tin-Hungh nyei waac mienh. Da'faam zoux haaix nyungc nor? Mbuo buatc taux nduov wuov mienh muoz dau mv joux waac naaiv, mbuo gorngv mv maaih taux gorngv fin-saeng mv joux waac naaiv oc. Liuz mbuo mangc buatc yiem naaiv mienh nyei waac nor gorngv zoux fin-saeng oc. Janx nyei waac nor gorngv zoux thầy oc, thầy giảng luật fai thầy nduov wuov thông thái fai thầy giảng luật, thầy nduov wuov giảng sư oc, giảng sư. Naaiv deix naaiv ninh mbuo benx thầy oc, mv deix ninh mbuo heuc thầy. Liuz mbuo nyei fin-saeng yiem Janx-Zei nyei waac nor fin-saeng nor benx thầy giáo, giáo viên oc, ninh mbuo njaaux Ging-Sou, njaaux sou, njaaux nduov wuov hungh jaa nyei sou deix naaic ninh mbuo heuc giáo viên fai thầy giáo oc, thầy giáo naaic deix naaic. Ninh mbuo benx njaaux leiz, njaaux giảng, njaaux leiz nyei mienh oc, ninh mbuo njaaux leiz njaaux giảng nyei mienh. Mbuo mienh nyei nor, mv deix thầy, gorngv dauh thầy fai benx fin-saeng dauh mienh nor ninh benx naaiv. Mbuo buatc Baulo gorngv taux da'faam nor maaih zoux fin-saeng. Fin-saeng naaiv kang naaiv buatc aiv jiex wuov kang oc. Mbuo buatc fin-saeng aengx maaih deix zoux mbuoqc horngh nyei sic naaic deix naaic, mbuoqc horngh nyei sic m'buoqv naaic se maaih leiz zoqc nyei. Aengx ninh mingh taux nqa'haav laai wuov deix. Mbuo buatc taux mv kang zoux fin-saeng naaiv ninh hnangv nor oc. Mbuo buatc maaih nyei oc. Ging-Sou gorngv taux maaih zoux fin-saeng nyei. Liuz Janx-Zei nyei waac ninh gorngv thầy giảng luật fai thầy nduov wuov, thầy giáo oc, fai nduov wuov, ninh mbuo heuc maaih deix heuc nduov wuov thầy thông giáo fai thầy naaiv la'haaix oc. Ninh mbuo heuc thầy naaic nyungc zeiv se benx fin-saeng oc. Mbuo mienh nyei waac mv maaih taux dongh naaiv, naaiv deix waac. Mv maaih taux naaiv deix waac nduov wuov daaih paaiv mengh. Liuz thầy mv joux waac mbuo nyei waac se benx fin, fin mv joux waac maaih eix leiz taux douc, tengx Tin-Hungh nduov wuov zoux nduov wuov nyei lingh wuonh nyei jauv hnangv oc. Lingh wuonh nyei fin se maaih eix leiz taux gorngv hnangv jangx mbuo benx doz nyei jauv hnangv oc. Njaaux doz fai njaaux nduov wuov leiz nyei jauv hnangv. Mv maaih njaaux taux haaix nyungc ga'naaiv. Mbuo mienh nyei waac naaic fin joux waac naaic gengh hlang nyei, gengh hlo nyei, fai benx nduov wuov gengh cing-nzengc nyei waac oc, benx fin. Fin naaiv se mbuo maaih eix leiz taux benx doz nyei jauv. Mbuo buatc taux mbuo mienh nyei waac nor gorngv fin-mienh oc, fin-mienh fai nduov wuov naaiv deix fin mv joux waac naaiv benx fin-mienh naaic, ninh mbuo buatc taux naaic ninh benx yiem hlang nyei fai mv zeiz mbuo baamh mienh oc. Liuz mbuo mienh nor mbuo mv maaih waac nor mbuo daaih oix zuqc longc nduov wuov fin-saeng oc. Fin-saeng, fin joux waac se hnangv jaa gorngv nor, saeng joux waac se maaih eix leiz njaaux leiz nyei mienh oc, njaaux leiz nyei mienh fai nduov wuov porv leiz nyei mienh hnangv nor oc. Mbuo mienh nyei waac nor yie mangc daaih nor se hnangv naaic oc. Mv baac Janx nyei waac naaic mv zeiz hnangv naaic. Mv baac mbuo aengx mingh mangc kang Ging-Sou oc. Mangc kang Ging-Sou liuz daaih yiem Baulo gorngv wuov dangh mbuo daaih mingh mangc Yesu gorngv nyei jauv oc. Yiem wuov E^fe^so mienh muoz-doic koi daaih caux jienv yie mangc E^fe^so da'4 zaang, da'4 zaang 11 wuov yiemc. 11 wuov yiemc oc. Naaiv yie nuqv daaih yie zorqv nduov wuov zoux jienv hnangv nor maeng nyei oc. 11 wuov yiemc, Baulo aengx gorngv mbuox nduov wuov, gorngv taux zingh nyeic, Singx Lingh bun nyei zingh nyeic fai Singx Lingh orn mienh zoux gong fai Tin-Hungh orn mienh zoux gong yiem jiu-baang nyei gong yiem wuov E^fe^so jiu-baang. Naaiv aengx gorngv nzunc mbuox E^fe^so jiu-baang yiem naaiv hnangv nor oc. Liuz mbuo buatc taux yiem mv yiemc naaiv Baulo yaac fih hnangv nyei duqv gorngv taux zoux fin-saeng maaih yiem naaiv oc. Naaiv mbuo buatc taux dongh naaiv dauh fungx zingh nyeic se maaih eix leiz taux Tin-Hungh fai nyei Singx Lingh oc. Fungx nyei zingh nyeic bun mbuo baamh mienh, bun mbuo yiem naaiv yiem njiec baamh gen nyei benx ninh nyei naamh nyouz nyei mienh, benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, Tin-Hungh ginv daaih zoux ninh nyei gong nyei mienh. Mv deix mienh naaiv maaih eix leiz maaih ndo wuov, maaih naaiv nyungc gong se yiem Singx Lingh bun daaih hnangv. Se gorngv mbuo baamh mienh la'guaih zoux, la'guaih orn fai zoux daaih naaic mv maaih oc. Ndo wuov mbuo buatc taux yiem naaiv ninh gorngv, Baulo gorngv maaih haaix nyungc? Ninh gorngv bun maanc mienh. Naaiv ninh se bun taux fungx zingh nyeic daaih bun taux maanc mienh. Haaix dauh sienx ninh nyei wuov deix mv zeiz yietc dauh hnangv, maanc mienh oc. Maaih deix duqv zoux, maaih deix duqv zingh nyeic oc, duqv zingh nyeic. Naaiv se eix leiz se zingh nyeic Tin-Hungh paaiv daaih bun mbuo zoux mouz laanh mienh zoux nyei gong. Mv zeiz dauh dauh duqv wuov nyungc gong oc. Maaih deix duqv zoux gong-zoh. Naaiv Baulo aengx gorngv da'nyeic nzunc yiem naaiv ndo wuov E^fe^so jiu-baang ninh aengx gorngv taux naaiv oc. Ninh yiem Ko^lin^to ninh gorngv mbuox Ko^lin^to jiu-baang, yiem naaiv ninh aengx gorngv mbuox nzunc ndo wuov E^fe^so jiu-baang ninh aengx gorngv hnangv naaiv oc. Gong-zoh maaih deix duqv zoux douc waac mienh. Daaih hnangv fih hnangv nyei, da'yietv gong-zoh, da'nyeic oc, mbuo buatc taux ninh gorngv taux douc waac mienh. Da'faam ni gorngv maaih deix duqv zoux zunh kuv fienx nyei mienh, zunh kuv fienx nyei mienh. Aengx maaih deix duqv haaix nyungc? Zoux goux jiu-baang nyei mienh. Aengx maaih deix duqv zoux ndo wuov fin-saeng oc. Mv hinc zuqc hnoi mbuo porv mengh mv joux norm dorngx nor, mbuo buatc ih zanc nyei mienh maaih naaiv, ih zanc nyei jiu-baang maaih nyei gong yiem naaiv se maaih mbu'ziex nyungc oc. Da'yietv mbuo buatc taux, mbuo gorngv taux gong-zoh nyei nor, mbuo buatc taux mbuo yiem naaiv jiu-baang nor mbuo mv buatc maaih oc. Mv baac maaih haaix dauh gorngv taux gong-zoh fai janx-zei nyei waac nor mbuo heuc sứ đồ. Sứ đồ se maaih eix leiz taux mbuo mienh waac nor benx wuov gong-zoh. Gong-zoh naaiv se benx taux sai-gorx, mbuo mienh waac. Naaiv ninh mbuo gorngv benx taux bietv njaaux fai sai-gorx mv joux waac. Mbuo mienh nyei aengx maaih gorngv taux sai-gorx mv joux waac nor maaih eix leiz taux se bietv fai njaaux nyei mienh, lengc jeiv nyei maan fai nanv jienv ninh mbuo njaaux njiec nyei mienh, njaaux nyei mienh yiem mbuo Iu-Mienh nyei leiz. Mbuo Iu-Mienh nyei leiz se benx sai-gorx naaiv joux waac se maaih eix leiz taux hnangv nor. Ih zanc mv joux mv norm dorngx mbuo buatc taux yiem jiu-baang mv maaih oc. Yiem naaiv gong-zoh naaiv oc, mbuo buatc jiu-baang mv maaih. Ninh gorngv maaih deix duqv zoux douc waac mienh. Douc waac mienh nor, corc aengx maaih nyei oc. Douc waac mienh naaic maaih dauh baav mienh Tin-Hungh bun ninh douc Tin-Hungh nyei waac, lengc jeiv nyei douc Tin-Hungh nyei waac oc. Douc Tin-Hungh nyei waac daaih nduov wuov, ninh buatc haaix dauh nduov wuov zoux nyei jauv maiv horpc fai zoux mv zuqc Tin-Hungh nyei jauv nor, ninh dorh Tin-Hungh nyei waac mingh douc bun dongh dauh mienh naaic muangx. Muangx liuz ninh haih goiv hnyouv, ninh haih nduov wuov haih guangc zuiz, haih daaih nduov wuov nyiemc ninh nyei zuiz daaih daaux nqaang daaih zoux horpc Tin-Hungh oc. Naaiv douc Tin-Hungh nyei waac nyei mienh se hnangv naaic oc. Liuz aengx maaih deix duqv zoux zunh kuv fienx nyei mienh. Zunh kuv fienx nyei mienh mbuo buatc ih zanc aengx maaih nyei. Yiem jiu-baang corc maaih jienv zunh kuv fienx, paaiv ziangx maaih zunh kuv fienx yiem naaiv nduov wuov, yiem yietc norm yietc norm guoqv nyei mienh maaih benx yietc norm dongh hnyouv gorn nor, ninh mbuo maaih paaiv ziangx. Gaax, mv deix mienh naaiv, mv guanh mienh naaiv paaiv daaih bun mv dauh i dauh zoux bieiv fai dorh mv deix mingh nduov wuov paaiv ninh mbuo cuotv mingh zunh kuv fienx, liuc leiz kuv fienx nyei gong. Ninh mbuo mingh nduov wuov zoux kuv fienx nyei gong yiem yietc norm yietc norm jiu-baang. Liuz fai ninh mbuo mingh douc kuv fienx yiem wuov yietc norm mungv, ninh mbuo mbenc daaih baaux nzung ceng Tin-Hungh liuz aengx zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx nyei naaic oc, tengx Yesu zoux zorng-zengx nyei naaic. Maaih deix naaic hnangv nor oc. Maaih deix gengh cuotv mingh yietc norm yietc norm laangz, yietc norm norm biauv nyei zunh jienv kuv fienx mingh. Naaiv deix naaiv zunh kuv fienx nyei mienh se zunh Yesu Giduc Tin-Hungh paaiv njiec daaih yiem ziepc nzaangc jaax daic weic fiqv lungh ndiev mienh nyei zuiz nyei kuv fienx nyei gong. Yiem jiu-baang nor mbuo buatc taux mbuo maaih nyei dongh mv deix oc. Liuz da'faam nyungc, mbuo yiem jiu-baang nyei se maaih taux, maaih deix duqv zoux goux jiu-baang nyei mienh. Ih zanc mbuo jiu-baang maaih goux jiu-baang nyei mienh, naaiv kang naaiv benx hlo jiex nyei gong oc. Hnangv mbuo mangc nor gorngv benx taux hlo jiex nyei gong. Yiem mv kang, yiem Janx nyei waac nor, ninh mbuo mv kang naaiv ninh mbuo gorngv taux Mục sư oc. Mục sư Janx nyei waac heuc mục sư, mbuo Mienh nyei waac heuc goux jiu-baang mienh hnangv. Liuz maaih deix mienh gorngv, Ov, mục sư naaic benx fin-saeng aqv. Mbuo mv zeiz mbuo Mienh nyei waac nor, mbuo pai mengh nor mbuo gorngv taux goux jiu-baang nyei mienh. Hnangv nyungc zeiv yiem yietc norm yietc norm jiu-baang naaic ninh mbuo paaiv yietc dauh zoux bieiv, paaiv yietc dauh daaih goux mangc jiu-baang dongh da'yietv dauh wuov, ninh mbuo paaiv gong bun ganh dauh fai ninh njaaux Ging-Sou fai njaaux haaix nyungc naaic, dauh naaic mbuo buatc taux mbuo Mienh nor heuc fin-saeng oc. Zien nor naaic ninh mv zeiz heuc fin-saeng. Nor maaih deix mv duqv heuc fin-saeng nor, haiz nduov wuov mv maaih mengh hlo oc, mv maaih mengh hlo. Liuz mv dauh mienh muoz-doic naaiv meih cingx daaih naaic taux dongh mv joux waac oc. Goux nduov wuov zoux fin-saeng naaiv, meih gorngv taux ndaangc maengx wuov, zoux fin-saeng wuov, nduov wuov se Tin-Hungh, nduov wuov, Ziouv Yesu longc youh fai longc nyungc orn nor, yie lorz mv buatc Ging-Sou gorngv taux Yesu longc youh orn haaix dauh daaih zoux fin-saeng oc. Zoux Ziouv Yesu nyei sai-gorx fai hnangv nor naaic deix naaic yaac mv haiz gorngv Yesu ninh mingh taux yietc norm yietc norm dorngx naaic ninh ginv m'deix sai-gorx naaic ninh ziouc heuc daaih taux nor ninh ziouc gorngv benx ninh nyei sai-gorx fai benx ninh nyei nduov wuov, tengx ninh borng ninh nyei buoz nyei mienh hnangv, tengx ninh benx gong-zoh hnangv oc. Mv haiz gorngv taux gorngv longc youh orn. Naaiv longc youh orn nor ndaangc maengx wuov douc nor, nduov wuov, mbuo buatc taux ninh mbuo Yiutai Mienh nor, ninh mbuo longc youh orn daaih zoux hungh naaiv yie buatc nyei oc. Orn zoux nduov wuov hungh nor buatc nyei, mv baac zoux douc waac mienh haaix jangx mv maaih taux gorngv nduov wuov longc youh orn nor oc. Liuz, nduov nyei orn nor se benx ndaangc maengx wuov douc loz-ngaengc waac nor buatc maaih longc youh nyei oc. Liuz mbuo buatc taux hnangv nor. Ih zanc mbuo buatc taux mv kang nor ninh gorngv taux zoux gong yiem naaiv jiu-baang nor, dongh mv kang nor mienh mv nangc maaih mienh faaux duqv oc. Hnangv Janx-Zei nyei waac nor, thầy mv kang nor, thầy truyền đạo mv kang nor maaih nzutc baav naaic corc hec duqv nyei. Mv baac nduov wuov mục sư naaiv kang naaiv mbuo gorngv taux goux jiu-baang nyei mienh oc. Mục sư naaic ninh zorqv maaih ziex nzangh, mv hitv yie gorngv a'jang gorngv maaih buo nyungc jiu-baang se maaih wuov Baptist caux mbuo, nduov wuov caux naaiv ninh mbuo nyei gorngv mbuo Việt Nam nor maaih Baptist caux Mesi, nduov wuov Mesia fai oc, Mesia wuov oc. Yiem naaiv Việt Nam naaiv ninh mbuo benx taux gorngv gapv cuotv yiem ganh ziex norm guoqv gapv daaih ninh mbuo benx heuc, benx Mesia oc. Mesia naaiv kang naaiv se benx ninh mbuo maaih camv nzangh nyei oc. Liuz maaih nduov wuov nyei Baptist nor maaih nduqc kang hnangv, benx mục sư mv kang hnangv oc. Mv maaih thầy truyền đạo oc, fai mv kang naaic mv maaih. Liuz haaix dauh mingh duqv hoqc Ging-Sou daaih naaic, hoqc deix Ging-Sou nor ninh mbuo heuc thầy mi'aqv. Ninh mbuo heuc benx thầy mi'aqv. Liuz ninh mbuo da'nyeic nor ninh mbuo, da'yietv nor ninh mbuo daaih heuc zoux mục sư, da'nyeic ninh mbuo heuc zoux thầy hnangv oc. Liuz maaih wuov deix naaic mv haiz yie mv nangc bieqc hnyouv oc. Liuz caux wuov, caux maaih nyungc nor ninh mbuo, nduov wuov heuc trưởng lão fai haaix naaiv naaic oc, mv kang, nyungc jauv naaic ninh mbuo yaac mv maaih mv deix mục sư mv deix naaiv oc. Mv buov naaic mv maaih oc. Liuz aengx mbuo naaiv nor maaih nduov nyei wuov liên hữu, liên hữu nor ninh mbuo corc maaih mục sư. Yie hiuv duqv deix buo nyungc naaiv benx mục sư fai ninh mbuo gorngv benx mbuo mienh nor, mbuo mienh waac nor gorngv benx goux jiu-baang nyei mienh. Ninh mbuo mv zeiz heuc zoux fin-saeng oc, ninh mbuo mv zeiz heuc fin-saeng. Maaih mv deix i nyungc, mbuo naaiv nyungc nduov wuov Mesia naaiv nduov wuov tổng hội, tổng liên hội miền Nam oc, tổng liên hội nduov wuov hội thánh miền Nam naaiv oc, Việt Nam miền Nam naaiv oc, caux Việt Nam nduov wuov tổng hội thánh miền Nam, miền Bắc oc. Tổng hội thánh miền Bắc naaic maaih i norm dongh hnyouv gorn naaiv ninh mbuo maaih mv deix. Ninh maaih, ninh mbuo maaih mục sư, maaih nduov wuov mục sư nhập chức, maaih mục sư mục vụ fai mục sư haaix naaiv naaiv naaic deix naaic ninh mbuo maaih yietc kang kang yietc nzangh nzangh nyei oc. Yietc kang kang nyei maaih, aengx maaih thầy truyền đạo liuz cingx daaih faaux mục sư nhập chức. Mục sư nhập chức liuz ninh mbuo cingx daaih benx nduov wuov mục sư mục vụ nor oc. Mục sư mục vụ se benx haaix jangx hlang jiex wuov kang aqv oc. Liuz aeqv, mbuo buatc taux mv deix naaiv ninh maaih hnangv nor hnangv. Mv baac benx njaaux leiz fai nyei fin-saeng naaic, mbuo buatc taux fin-saeng mv joux waac nor maaih camv nyei oc. Maaih camv nyei. Maaih Janx-Zei nyei waac nor maaih camv nyungc gorngv nyei oc. Maaih mục sư naaic, maaih giáo sư naaic, maaih mv zeiz oc, mv baac nduov wuov maaih nduov wuov nyei thầy giáo naaic oc, maaih thầy giảng luật naaic, thầy nduov wuov luật sư naaic oc, maaih ziex nyungc, maaih ziex nyungc nyei oc. Maaih nduov mbuo gorngv fin-saeng joux waac naaiv ninh mbuo maaih camv nyei oc. Ninh mbuo maaih giáo sư oc, giáo sư, giáo sĩ hnangv naaiv naaic deix naaic yietc zungv ninh mbuo maaih hlang jienv mingh nyei oc. Ninh mbuo nyei ganh nyungc jauv mingh, mingh ganh nyungc ganh bung. Mbuo nor mbuo maaih nduqc joux waac gorngv fin-saeng joux waac hnangv. Liuz mbuo daaih gorngv taux yiem mv kang naaiv mbuo mv dauh mienh muoz gorngv taux mv maaih fin-saeng oc, mbuo buatc maaih nyei, mbuo mienh waac nor maaih nyei. Janx nyei waac ninh zungv maaih nyei oc, maaih fin-saeng nyei, mv baac ninh mbuo nyei fin-saeng naaic aiv nyei hnangv oc, benx thầy giảng luận fai thầy giáo naaic deix naaic ninh mbuo benx aiv nyei hnangv. Liuz hnangv mbuo mienh nyei waac nor fin-saeng joux waac nor, mbuo mangc buatc dongh goux jiu-baang nor mv joux waac naaiv, dongh mv joux waac oc, dongh mv norm gong oc. Mbuo mienh nyei waac nor mbuo buatc dongh norm gong. Liuz nzuqc hnoi mbuo mingh mangc taux Matv^taai Sou Yesu gorngv taux naaiv norm, mbuo mingh mangc daaih nduov wuov, mangc deix taux nduov wuov fin-saeng joux waac oc, yiem wuov mbuo mienh nyei waac oc, mbuo mienh nyei waac nor yiem naaiv Yesu cuotv seix naaiv oc. Yesu cuotv seix naaiv mbuo buatc taux yaac maaih taux fin-saeng oc. Yesu cuotv seix nyei jauv naaic yiem wuov Matv^taai da'nyeic zaang da'yietv yiemc naaiv mbuo buatc taux Yesu cuotv seix yiem Yu^ndie Saengv Mbetc^le^hem Mungv wuov zanc, doix zuqc Helotv Hungh zoux, Helotv zoux hungh diex, nqa'haav maaih deix samx hleix nyei domh fin-saeng nor. Mbuo mienh nyei waac nor samx hleix nyei domh fin-saeng oc. Naaiv dongh norm dorngx naaiv oc, samx hleix nyei domh fin-saeng. Mv baac Janx nyei waac naaic ninh mbuo mv zeiz heuc zoux fin-saeng. Ninh mbuo maaih ziex nyungc faan oc, ninh mbuo ziex nyungc ziex kang nyei ninh mbuo nyei waac naaic. Maaih deix faan nduov wuov ndaangc nyei ninh mbuo gorngv taux nduov nyei Janx-Zei nyei waac oc, yie mv zeiz gorngv haaix nyungc Janx nyei waac oc. Janx-Zei nyei waac naaic ndaangc maengx wuov, ninh mbuo maaih deix gorngv heuc taux nduov wuov ninh mbuo nyei naaic mbaanc nzingc 1925 naaic oc, m'deix naaic ninh mbuo heuc taux thầy thông giáo nor oc, thầy thông giáo. Liuz aengx maaih giảng luận, thầy giảng luận nor oc, ninh mbuo maaih ninh mbuo nyei maaih thầy giảng luận, aengx maaih thầy truyền giảng kinh thánh, truyền giảng kinh luận nor oc. Ninh mbuo maaih buo nyungc buo kang faan, bản dịch mới, bản dịch nduov wuov, bản dịch hiện đại nor oc. Hiện đại se ih zanc nyei waac, ih zanc nyei waac nor ninh mbuo gorngv nangv nyei wuov nyungc wuov, gorngv nangv nyei fai gorngv liangv nyei oc. Fai maaih deix yaac gorngv daaih doix ih jaax nyei ziangh hoc ninh mbuo cingx daaih bieqc hnyouv nyungc wuov oc. Ninh mbuo maaih i nyungc, buo nyungc waac fai maaih camv nyungc nyei, ninh mbuo maaih faan camv baan nyei. Mbuo mienh nor maaih faan i baan mv baac mbuo daaih buatc dongh wuov norm waac hnangv. Liuz ninh mbuo nyei nor maaih camv baan nyei oc. Mbuo buatc taux yie gorngv mengh deix naaiv deix mienh waac se gorngv taux fin-saeng joux waac nor, Janx nyei waac nor ninh mbuo heuc zoux thầy thông giáo, liuz thầy giảng luận, aengx caux wuov truyền giảng kinh luận nor oc. Ninh mbuo nyei waac se maaih hnangv naaic hnangv. Mv maaih hnangv mbuo nor gorngv fin-saeng oc. Mbuo kungx mbuo nyei waac nor kungx fin-saeng joux waac yiem naaic hnangv. Liuz mv norm ziangh hoc se Yesu cuotv seix nyei ziangh hoc maaih mv deix domh fin-saeng, samx hleix nyei domh fin-saeng. Naaiv se yietc nyungc mbuo aengx benx gorngv taux mbuo mienh nyei waac gorngv taux fin-saeng joux waac oc. Liuz mbuo aengx daaih mangc wuov fih hnangv nyei Matv^taai oc. Matv^taai 15 zaang wuov zanc Yesu aengx gorngv taux maaih fin-saeng deix waac oc. Matv^taai 15 zaang da'yietv yiemc fih hnangv nyei yiem naaiv oc. Mbuo buatc taux norm dorngx Yesu aengx gorngv taux benx fin-saeng, maaih fin-saeng nyei jauv naaiv se Yesu gorngv oc. Wuov zanc maaih deix Faa^li^si Mienh caux njaaux leiz nyei fin-saeng oc. Wuov zanc maaih deix, naaiv se fiev Ging-Sou nyei mienh oc. Mv deix nyei tov zuiz naaiv mv zeiz ging nduov, mv zeiz nduov Yesu gorngv oc. Se mbuo buatc taux mv joux waac nor fiev Ging-Sou wuov dauh mienh gorngv oc. Ninh gorngv wuov zanc nor, mv maaih gorngv Yesu gorngv. Wuov zanc maaih deix njaaux leiz nyei fin-saeng, mbuo mienh nyei waac maaih deix maaih gorngv njaaux leiz nyei fin-saeng. Janx nyei waac nor mbuo mangc nor se buatc nduov thầy giảng luận nor, mv norm dorngx naaiv oc, mv norm dorngx nor mbuo mangc buatc nduov ninh mbuo nyei ging, Janx nyei Ging-Sou nor ninh gorngv thầy giảng luận nor. Naaiv benx njaaux leiz, mbuo gorngv benx njaaux leiz nyei fin-saeng. Ninh benx njaaux leiz fai mbuo mienh nyei waac naaiv, yiem norm ziangh hoc naaiv ninh mbuo njaaux leiz naaiv maaih ziex nyungc leiz oc. Njaaux hungh jaa nyei leiz ninh mbuo yaac heuc fin-saeng, aengx njaaux Ging-Sou nyei waac nyei leiz naaiv ninh mbuo yaac heuc ninh mbuo fin-saeng. Hnangv mbuo mienh nyei waac naaic da'hnangv naaic hnangv oc, hnangv naaic gorngv hnangv oc. Liuz mbuo buatc taux gauh mengh deix se, gauh mengh se yiem wuov, nduov wuov, A'jang mbuo mangc wuov deix i kang, Baulo gorngv wuov deix i kang wuov hnangv oc. Baulo gorngv wuov deix i kang nor, mbuo hiuv duqv gorngv mbuox mienh nyei waac se maaih fin-saeng nyei nor wuov hoc wuov oc. Maaih gorngv taux fin-saeng joux waac nyei, liuz maaih zoux fin-saeng norm gong nyei nyungc aqv. Naaiv mbuo aengx daaih mangc naaiv 23 zaang oc. Mv kang nor Yesu gorngv fai oc, mbuo buatc taux yiem naaiv jiex daaih Yesu mbuox zuangx mienh caux ninh nyei sai-gorx. Liuz mbuo buatc taux naaiv Yesu mbuox zuangx mienh caux ninh nyei sai-gorx liuz, njaaux leiz nyei fin-saeng oc. Naaiv aengx mbuo aengx buatc maaih taux njaaux leiz nyei fin-saeng yiem naaiv. Nduov wuov mv norm dorngx Yesu gorngv oc, mbuo buatc taux Yesu gorngv njaaux leiz nyei fin-saeng. Liuz mbuo aengx mangc njiec ga'ndiev maengx, naaiv aengx maaih norm dorngx yiem naaiv oc. Yiem naaiv daaih fih hnangv yiem mv zaang 23 zaang, Matv^taai Sou 23 zaang. A'jang wuov mbuo buatc taux da'nyeic yiemc, hiuv mbuo mingh mangc 14 yiemc. 14 yiemc naaiv ninh mbuo, yie dimv jienv meih mbuo nyei naaiv oc. Meih mbuo beih zaangc hnyouv njuotv njaaux leiz nyei fin-saeng oc. Maaih eix leiz taux norm dorngx naaiv benx njaaux leiz, njaaux nduov wuov ninh mbuo njaaux leiz, njaaux Tin-Hungh nyei leiz nyei fin-saeng. Mv baac ninh mbuo longc hnyouv, longc beih njaaux, ninh mbuo beih ninh mbuo oix zuqc ginv horpc njaaux, horpc njaaux ei Ging-Sou nyei waac, mv baac hnyouv naaic njaaux mv zeiz. Naaiv benx taux yietc dauh njaaux leiz nyei fin-saeng oc. Naaiv benx mbuo buatc taux fin-saeng, mv kang fin-saeng nor benx njaaux leiz nyei fin-saeng. Liuz, a'jang jiez gorn wuov kang, mbuo buatc wuov saam hleix naaic se maaih deix naaic mbuo benx buatc ninh mbuo gengh haih hnamv muonc fai zoux duqv muonc nyei wuov nyungc waac, ninh mbuo gengh hiuv nyei wuov, hiuv duqv camv nyungc nyei wuov nyungc waac. M'deix naaic fin-saeng naaic hnangv janx nyei waac nor ninh mbuo benx nduov wuov giáo sư wuov kang mv bei oc. Giáo sư wuov kang mi'aqv oc, ninh mbuo hiuv duqv leiz hlang nyei wuov nyungc wuov oc. Ih hnoi mbuo mv zeiz mangc haaix ndau gorngv haaix nyungc. Mbuo mangc Ko^lin^to Sou caux E^fe^so Sou nor mbuo buatc taux fin-saeng nyei gong nor maaih nyei, mv baac fin-saeng nyei gong naaic se benx aiv nyei hnangv, mv zeiz benx hlang nyei gong oc. Liuz mbuo hiuv duqv gorngv yiem jiu-baang zoux gong, nduov wuov hlo jiex se mbuo buatc taux yiem naaiv Việt Nam nor mbuo maaih tổng hội mv joux waac nor ninh mbuo maaih dauh wuov ndau nyei hội trưởng oc. Hội trưởng naaiv kang naaiv ninh mbuo benx mv dauh naaiv benx hnangv nduov wuov yietc norm dongh hnyouv gorn nyei bieiv zeiv. Dauh naaic ninh yiem gu'nguaaic gauh hlang jiex yietc norm guoqv. Yietc norm guoqv naaic ninh maaih hnangv gorngv mbuo naaiv Việt Nam maaih i norm dongh hnyouv gorn nor ninh maaih i dauh yiem naaic gauh hlang deix. Liuz njiec mingh aengx maaih yiem wuov yietc norm yietc norm jiu-baang naaic ninh aengx maaih wuov deix naaic se benx mục sư fai oc. Mục sư naaic deix naaic ninh benx nduov wuov benx zoux, haaix dauh daaih ngaeqv gaengh? Mv duqv zoux naaic. Yie oix yie mbuo yiem naaiv yie zoux nyei gong mbuo mv duqv daaih oc. Benx mục sư naaic nduov wuov naaic deix naaic, yiem yietc norm yietc norm jiu-baang naaic dauh mục sư naaic ninh benx mục sư quản nhiệm oc. Mục sư quản nhiệm dauh nor ninh benx goux jiu-baang nyei mienh. Janx nyei waac nor mbuo buatc taux kang nor goux jiu-baang mienh. Liuz aeqv, hnangv se gorngv kungx mục sư nor nyungc hnangv nor ninh benx dauh naaic yie yaac mv, yie zungv mv nangc bieqc hnyouv oc. Mbuo kungx gorngv benx mục sư naaic hnangv, yie mv hiuv duqv naaic dauh mục sư naaic joux waac naaic ninh benx haaix nyungc mienh oc. Liuz mbuo mienh nyei waac nor mbuo mangc jang wuov, nduov nyei Ko^lin^to Sou caux wuov nyei E^fe^so Sou mbuo buatc taux nor, mbuo buatc ninh mbuo naaic benx nduov wuov goux jiu-baang nyei mienh oc, dongh kang nyei gong naaic, yiem naaic kang naaic mbuo buatc taux goux jiu-baang nyei mienh oc. Naaiv oc mbuo buatc taux goux jiu-baang nyei mienh. Dongh norm dorngx naaiv oc, ih zanc naaiv maaih deix duqv zoux goux jiu-baang nyei mienh oc. Mbuo buatc taux maaih zoux goux jiu-baang nyei mienh. Naaic kang nor mbuo mienh nyei waac nor hnangv se gorngv mbuo heuc fin-saeng wuov dauh aqv oc, heuc fin-saeng dongh wuov hnangv nyungc zeiv hnangv mbuo buatc taux gorngv dauh fin-saeng joux waac naaic mbuo mienh nyei daaih zunv nyei dongh mbuoqc naaic hnangv nyei, mbuoqc naaic hnangv. Liuz mv maaih oc, mv maaih ganh joux waac daaih porv paaiv mengh aqv. Liuz mbuo maaih goux jiu-baang nyei mienh joux waac mbuo kungx gorngv dauh naaic zoux goux jiu-baang nyei mienh hnangv nor, ninh hnamv daaih ninh nyei mengh naaic mbuo buatc haaix jangx daaih mv maaih mengh nyei, ndongc haaix hlang nor nyei oc. Liuz mv baac zien nor, dauh naaic ninh benx goux jiu-baang yietc norm norm jiu-baang naaic. Dauh naaic ninh gauh maaih gong-mengh hlang jiex oc. Liuz mbuo gorngv mbuo naaiv nor mbuo oix gorngv duqv paaiv mengh mbuo mienh nyei waac naaiv maaih ndaauv haic oc. Oix paaiv mengh nyei waac nor mbuo gorngv wuov janx nyei gorngv mục sư quản nhiệm, Naaiv mbuo nyei waac naaiv gorngv ndaauv nyei oc, goux jiu-baang nyei fin-saeng. Mbuo mienh waac daaih oix zuqc hnangv nor gorngv nor ninh cingx daaih nzengc nyei. Cingx daaih haih maaih norm fin-saeng norm gongx yiem jienv nyei. Setv mueiz wuov mbuo buatc taux zoux fin-saeng naaic dauh naaic mbuo buatc ninh benx aiv nyei hnangv oc. Benx gauh nqa'haav jiex wuov dauh hnangv oc. Mbuo buatc taux zoux fin-saeng naaic. Nzunc hnoi laengz zingh Tin-Hungh, yie mv haih gorngv ndongc haaix camv, gorngv mbuoqc naaiv gaux aqv oc. Liuz nduov gorngv camv yaac fih hnangv nyei, daaih yie mv bieqc hnyouv ndongc haaix. Yie daaih bieqc hnyouv duqv hnangv naaiv, yie gorngv mbuoqc naaiv daaih nzengc. Haaix norm dorngx zuqc nor, zuqc mv zuqc nor, tov mbuo guangc zuiz bun ninh oc. Tov mbuo nduov daaih aengx maanc mangc jiex oc. Liuz dongh nduov mv dauh mienh muoz maaih gorngv taux fin-saeng mv joux waac naaiv, maaih gorngv maaih nor, mbuo buatc taux mbuo mienh nyei waac maaih nyei, janx nyei waac yaac maaih gorngv taux fin-saeng mv joux waac nyei oc. Aeqv, mbuo daaih mangc taux zoux fin-saeng nyei mienh naaic, ninh nyei gong-mengh yiem naaic nor, ninh funx hlo nyei oc. Funx hlo nyei gong, funx maaih mengh maaih hoc nyei gong. Mv baac dongh mv norm hoc nor, mbuo mangc gaax Yesu dau haaix nyungc mbuo, Yesu dau haaix nyungc ninh sai-gorx mbuo oc. Mbuo daaih mangc gaax mv joux waac. Mv deix waac naaiv, mv deix nduov, mv dauh haaix dauh oix zoux fin-saeng, mv dauh mienh naaiv ninh hnangv haaix nor oc. Naaiv, yie dorh mbuo daaih mangc gaax oc. Wuov zanc Yesu nyei sai-gorx mbuo fih hnangv nyei hnangv dongh nduov mbuo maaih deix mv duqv zoux fin-saeng liuz, mbuo haiz mv maaih norm mengh naaic deix naaic. Ninh sai-gorx mbuo fih hnangv nyei. Wuov zanc nor duqv sai-gorx, duqv Yesu heuc ninh mbuo zoux sai-gorx, ginv ninh daaih zoux sai-gorx fai ginv ninh daaih zoux gong-zoh aqv. Mv baac ninh mbuo corc mv buangv hnyouv. Ninh mbuo corc hnangv jangx nduov mv gaengh gaux ninh mbuo nyei gong nor, ninh gorngv, O, zuov taux tin-dorngh nor yie, Tin-Hungh nyei guoqv nor, haaix dauh oix yie haih oix zoux gauh hlo oc, nyei hnyouv oix hnamv oix zoux. Yiem jiu-baang fih hnangv nyei, mbuo haiz oix zoux fin-saeng fai oix zoux jiu-baang nyei gong dongh hlo jiex kang naaic, mv baac mv duqv zoux nor, mbuo haiz ninh mbuo mv buangv hnyouv. Mv nzunc hnoi mbuo daaih mangc gaax Yesu gorngv haaix nyungc oc, yiem ninh nyei sai-gorx mbuo naaic nyei waac oc. Naaiv se yie gorngv daaih bun mbuo haaix dauh haiz hnamv oix zoux fin-saeng wuov oc, oix zoux fin-saeng fai oix zoux njaaux nyei mienh fai wuov nyungc wuov, yie gorngv daaih an jienv naaiv bun mbuo, yie caux jienv mbuo lomh nzoih duqv muangx oc. Muangx liuz mbuo hnangv haaix nor zatv mbuo ganh njiec oc. Liuz mbuo cingx daaih haih duqv yiem tin-dorngh nyei guoqv mbuo haih duqv haaix nyungc zingh nyeic oc. Liuz Yesu gorngv, yiem da'nyeic yiemc wuov, Yesu ziouc heuc dauh fu'jueiv daaih. Mbuo mangc deix da'yietv yiemc maah, ninh nyei sai-gorx mbuo gorngv maah oc. Wuov zanc sai-gorx mbuo daaih naaic Yesu, Yiem tin-dorngh, yiem Tin-Hungh nyei guoqv haaix dauh duqv zoux gauh hlo jiex? Naaic Yesu oc. Haaix dauh duqv zoux gauh hlo jiex? Ninh mbuo wuov deix 12 dauh sai-gorx naaic, Yie mbuo naaiv deix naaiv meih mv gaengh paaiv haaix dauh zoux gauh hlo niaa. Taux yiem Tin-Hungh nyei guoqv naaic, mbuo haaix dauh, meih paaiv mbuo haaix dauh zoux gauh hlo oc? Ninh mbuo nzauh heix jienv, Nziex yie mv duqv zoux hlo baac. Wuov dauh gorngv, Yie mv duqv zoux hlo mv bei oc. Ninh mbuo maaih hnangv nor. Liuz ninh mbuo ziouc daaih naaic, hnamv daaih yietc dauh fai i dauh daaih naaic ninh, naaic Yesu hnangv. Mv baac Yesu dau ninh mbuo hnangv nor gorngv oc, yie ga'ndiev maengx naaiv mbuo maaic dimv jienv maengx nyei mv deix naaiv oc. Yesu ziouc heuc dauh fu'jueiv daaih bun ninh souv jienv ninh mbuo nyei mbu'ndongx, yaac gorngv, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, cuotv liuz meih mbuo goiv hnyouv ziouc hnangv dauh fu'jueiv nor, meih mbuo yietc zungv, meih mbuo yietc liuz maiv duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Mbuo mv goiv hnyouv nor, yietc liuz mv duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Se gorngv mbuo goiv hnyouv nor, mbuo duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Ninh gorngv da'feix wuov, haaix dauh yiem, nyiemc ganh oc, haaix dauh nyiemc ganh zoux faix hnangv naaiv dauh fu'jueiv yiem Tin-Hungh nyei guoqv, dongh naaiv dauh zoux gauh hlo jiex. Mbuo haaix dauh nyiemc faix yiem Tin-Hungh nyei guoqv, wuov dauh duqv zoux gauh hlo jiex. Se gorngv meih yiem baamh gen kungx oix haiz maaih norm hnyouv kungx oix duqv zoux fin-saeng, duqv zoux hlo wuov dauh hnangv, duqv yiem jiu-baang meih zoux gauh hlang jiex wuov dauh hnangv, zoux jiu-baang nyei dungh ndiouh, fai yiem yietc norm gemh meih haiz meih oix benx gauh hlang wuov dauh, gauh hlang wuov diuh ndiangx, haiz nduov mv oix bun ganh diuh lamz meih nor, Yiem Tin-Hungh nyei guoqv naaic, mbuo buatc taux Yesu gorngv joux waac nor, meih mv maaih aqv orqc, meih nyei buonc mv maaih aqv. Meih nyei buonc mv maaih yiem wuov gauh hlang wuov kang orqc. Hnangv naaic tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo dongh wuov naaic nyei mienh caux mbuo zoux fin-saeng fai nyei mienh, mbuo haaix dauh duqv zoux haaix nyungc gong, haaix nzangc gong, gunv ndongc haaix faix, ndo wuov yiem jiu-baang paaiv mbuo zoux borng-buoz fai zoux haaix nyungc gong nor, mbuo a'hneiv nyei duqv zoux jienv naaiv norm gong. Mbuo mv dungx hnamv mbuo oix zoux gauh hlo. Gauh hlo se Tin-Hungh paaiv mbuo yiem naaiv jiu-baang fai yiem baamh gen, yiem jienv ih zanc orv sin nyei ziangh hoc, Tin-Hungh bun mbuo goux taux haaix kang lingh wuonh, mbuo zoux wuov kang gaux aqv. Liuz mbuo buangv hnyouv aqv orqc. Hnangv yie fih hnangv nyei, yie mv duqv zoux haaix nyungc, mv maaih haaix nyungc gong-mengh, mv baac Tin-Hungh, yie hiuv duqv gorngv Tin-Hungh liouh jienv nyei, dongh mbuo sienx longx yaac kaux wuonv Tin-Hungh, fu-sux jienv Tin-Hungh nyei gong, maaih haaix nyungc mbuo haih zoux duqv, mbuo zoux jienv mingh. Yiem jiu-baang yie yaac mv zoux haaix nyungc, mv baac yie buangv hnyouv nyei orqc, buangv hnyouv nyei fu-sux Tin-Hungh, buangv hnyouv nyei a'hneiv nyei zoux jienv Tin-Hungh nyei gong mingh. Setv mueiz Tin-Hungh oix bun dongh yiem Tin-Hungh nyei guoqv, Tin-Hungh mv gunv ninh bun yie zoux hlo fai zoux faix, yie buangv hnyouv, yie da'faanh yie duqv njoux hnangv. Yie mv hnamv taux zoux hlo wuov kang, mv hnamv taux maaih deix zoux fin-saeng oix zinh nyaanh, oix duqv maaih zinh nyaanh buangv ninh mbuo nyei, ndo wuov gong, ninh mbuo zoux nyei gong naaic yaac maaih deix yaac kungx oix zoux gong maaih mengh hoc hnangv, maaih deix nyei aengx oix wuov zinh nyaanh caux jienv ninh mbuo zoux nyei naaic se mbuo m'deix naaic mbuo buatc mbuo nyei duqv liuz nyei oc. Yesu gorngv, meih mbuo nyei zingh nyeic yiem naaiv baamh gen meih mbuo duqv liuz mi'aqv. Taux tin-dorngh wuov, mbuo mv maaih aqv oc. Nzutc baav naaic, meih zoux jienv mingh, meih longc qaqv borngz jienv mingh, borngz gau, ziau naaic bun meih corc orv sin oix zuqc mietc oc. Orv sin oix zuqc mietc hnangv Baulo gorngv nor, nziex meih nyei lingh wuonh haih duqv njoux oc. Mbuo longc qaqv borngz jienv mingh naaic, maaih hnoi naaic ninh haih hnangv naaic oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo dauh dauh, mbuo maaih hnyouv fu-sux Tin-Hungh wuov deix. Maiv gunv Tin-Hungh bun meih zoux haaix nyungc gong, jiu-baang mv maaih mengh, baamh mienh mv paaiv mengh bun meih, mv baac Tin-Hungh paaiv jienv bun meih yiem wuov tin-dorngh nyei oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo dauh dauh oc.